Ada rezeki. Alhamdulillah, Pak. Alhamdulillah. Banyak juga, Pak RT. Saya emang di sini bukan apa-apa sama Pak RT. Betul-betul saya paling salut. Lalu wah, gua pernah ini itu namanya pimpinan disiplinnya begitu tuh. Iya, buat rumah. Buat rumah lu. Ya, Terima kasih, Pak. 50. Emang doa saya, Pak. Ya, terima kasih. Emang doa saya, Pak RT tuh. Soalnya bayangin aja, rezeki dari mana, Pak RT? Tapi Pak RT bukan ngomong sombong, biar dia keras mulutnya bagaimana, biar dia kecil bagaimana. Iya. Sama anak gua tetap aja dia kasih jatahnya mah. Ya, itu namanya. Sebab yang namanya mulut itu berkewajiban antara pimpinan dengan bawahan. Cocok. Tapi soal rezeki mah belum pernah. Nggak dibagi, belum pernah Enggak Pak RT, dibagi. saya sih nggak usah dipikirin lah. Emang saya yang salah. Nah, itu kita terima apa adanya. Ah!